negara seformmula 1 geruna mesin lajuna kendaraan turta praprakkansib bahan bakar di pit stop jadi hijipangghiruttah di Kampung Battooloceng Desa Sunten Jaya Kecamatan Lembang Kabupaten Benung Barat air balapan kendaraan tradisional Anu TL matayirut Atina nita balapan kadaplak si koma atau jerengan balap kadaplakte kurang sami-sami Bandunganwahi putana untuk ada plak mengerupa pengmobilan khas Kampung Batu lonceng Desa Suntenjaya Kecamatan Lembang Kabupaten Bandung Barat eta maumobilan Tandi Wogan mesin teh di Jena tinakaai di Harepna ayah setiran tinakaai turta Kikiping opat an ogetinakaai eta kaulinan tradisional teh bisa maju tarik upa Madinah pudunan Kayaan matak pikar sepen semuika lewangen Turta Pika serin karsa keluarga lajo eta balap itu kumaha etanarumppak kendaraan bahasa Janteh Nyuuruntultinana tempat Anujang kugnanitih 100 meter ditegalan Leweng Sunten Jaya warga Anunarumppak Nah Re Anulalabuh lantaranbis bisa ngadalken kendaraan Nana cek salah seorang warga balap kada plak jadi selesai jiwaisan budaya warga di eta tempat Anuge turun Timurun. Saakamah eta balap kada pela teh mimiti ayat tisa Pra tahun 1807 Anuhari Takmah mangruparuda angkutan hasil panen kebonnya Ettaabako kalau kalau masalah itu sesuai dengan sejarahnya dulu kadarplatih ini dipakai di waktu-waktu tertentu nah terutama di musim panen Jadi pas siapa yang di ini selain untuk hiburan eh, paginya sampai siang itu itu dipakai alat transportasi oleh petani petani gitu ya petani. Nah kalau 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 di sini sendiri di di Batu Loceng sendiri karena di tahun-tahun sebelumnya jadi pusat tembakau eh, tembakau jadi itu di alat ya apa dipakai alat transportasi pengangkutan hasil panen. Eta balap kadaplak anu dilakonan secara mayang teh kungsi vakum dina tahun 2013 turta kakara tahun iya di Paju Dei. Di Paju eta kegiatan balap kadaplak teh pihak bisa jadi salah sahiji potensi wisata di Kabupaten Bandung Barat. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.